меттиг яц, жоьжахати ю царна. Баккхий бийр бац уьш шаьш лелочух. Амма бусулба волуш волу стаг, Далла муьтӀахь волуш волу стаг, цуьнан ойла ю кху беттан чохь Далла тӀеверза. Далла муьтӀахь хила, элчан суннат дендан, элчан суннатан тӀаьхьа ваза и лардан, Къуръан деша, цуьнца Ӏамал ян. И Къуръан Дала доссийна ма дац беллачарна тӀехь дешархьама. И Дала Къуръан доссийна ма дац пенаш тӀе яздархьама, цуьнца вай пенаш кечдайта. И Дала вайна яздина ма дац Къуръан вайна, АллахӀа доссийна ма дац. Оцу жайнаш мужалчаш тӀе яздина вай гатарш юккъе хьарчийна полкаш тӀе охьадахка. Вай васхал тӀе охьадахка кечдан доссийна ма дац Къуръан Дала. Къуръан Дала доссийна вай и деша а деша, вай цуьнца Ӏамал а ян, и Ӏамал а еш, и вайн дахаран некъ хӀотто Дала шен Ӏедална, шен законна и Къуръан хӀоттийна. И Къуръан дац Дала хӀоттийна вай беллачу нахана дешийта. Вай цигахь лууш дерг дац, иза ма деший, я и Къуръан деша, иштта ду, вуьшта ду, и къийсам бац вай буьйцург. Амма цу доссадар хьикмат дуьйцу вай. АллахӀ Дала и цу хӀуманна доссийна дац. Дала и доссийна хӀора бахьана дуьйцуш, оцу Къуръан чохь массо а хӀума далийна Дала, оцу Къуръан чохь хьахадаза хӀума ца дитина Дала. ТӀаьххьара Дала вайга хӀун аьлла? Вай цу чохь тӀе ца Ӏитталуш, керла эгаш вайна хӀума хилча, «فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون». Шайна ца хаахь, хуучаьрга хатта боху Дала. И хууш бинарш ша ву боху Дала. «علم الإنسان ما لم يعلم». Адамна ца хууш долу хӀума цкъа а хиъна доцуш, цунна хоуьйтуш, Ӏамош, эслуш, хьекъал садеш ша ву боху Дала. Ша и хьекъал деллачуьнга хьайна ца хууш хьо валахь хатта, хаттар де. АллахӀ Дала оцу хьикматца вайна дӀадаха некъ беш, аганара лахьти чу виллалц стаган, хьоладен, паччахьан, нуьцкъаден, къечун, мискачун, лайн, зудчун, беран, массо а Дала хьан мел кхоьллина, хьекъале кхоьллина долуш адамана ша болу некъ бина охьабиллина ислам дин. Кху дуьнен чохь дехаш долчу адаман оцу ислам динехь бан а боцуш некъ бац. АллахӀ Дала вайна совгӀат деш, и мархи бутт вайна ца баийтча ца валара АллахӀ Дала. Шайна луург де, кхин йолу беттанашкахь санна шайн Ӏамал еш, Ӏе. Цхьаъ цхьанна тӀехь санна. Яъни, цхьа Ӏамал йича, цхьана Ӏамал мел хуьлуш Ӏад Ӏе шайна аьлча ма валара АллахӀ Дела. Кхин йолу беттанашкахь вай йина йолу Ӏамал, масалан, ахь ламаз дича, хьайн ламаз дарна цхьа мел хили хьуна, ахь сагӀина хӀума елча, цхьа хӀума елча санна мел хили хьуна. Мархи баттахь хьан бахьанашкахь и Ӏамал са йоккхуш ву АллахӀ Дела. Хьуна совгӀат деш, хьох къинхетам беш, оцу ялсамани чохь хьан даржа хьаладаккха. Хьо кхин а лакхаваккха ялсамани чохь. Кхин а шена герга хилийта Дала. АллахӀ Дала оцу кепара хьайх беш къинхетам хилча, Ӏеламе бусулба стаг, хьуна хӀун ду? Оцу мархи баттана ахь букъ тоха, цунна кечам ахь ца бан. Хьо волче кху дуьненан паччахь вогӀуш хилча, и паччахь чувале, ма хаза кечйийр яра ахь хьайн хӀусамаш. Ма хаза хӀуманаш дӀахӀиттор яра ахь, хьайн болу боцу ницкъ вовшах тоьхна, нахера хонс яьккхина, юхалург даьккхина, иза и хӀума кечдан гӀертар вара-кх хьо оцу стагана. Хьо волче а веана дӀагӀур волуш, я хьуна бан пайда а боцуш вара кху дуьнен чохь бай. Амма кху дуьненахь а, хьо даим хир волчу эхартахь а хьуна паччахьалла, бакъдолу паччахьалла, цкъа а дӀадер доцуш долу ялсаманаш яла гӀерташ АллахӀ ву, и хьаша ву-кх цо хьо волчу ваийтуш. И мархи бутт бу-кх цо хьо волчу ваийтуш, хьайн дега чоьнаш цӀанъелахь оцу мархи баттана. Хьайн боьха лаьтташ йолу модаш чу кхиссина хьагӀ, бода, лулахошца цабезам, накъошка цабезам, адамашца хьагӀ, гӀийбат, и мел йолу хӀокху шар чохь айхьа хьайн дуьзина бехдина лаьтташ долу дог, цу чу мел йолу хӀума ара а кхоссий, горгамаш а хьаькхий, кийча тохий, шура кӀайдай, цӀандай хьайн дог. И Рамадан баттана кечделахь хьайн, лераме бусулба стаг. Хьо волчу вогӀуш веза хьаша ву хьуна, дӀа ма вахийталахь и. ДӀа ма вахийталахь и хьаша, ахь хьо волчу веача цунна бина болу лерам хир бу хьуна хьан. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. Дех, ненах, вешех, зудчух, доьзалх, ша верг кхачаме хила, хьере хила, ва сан дакъаза валар бохуш, дӀасауьдучу дийнахь, оцу дийнахь и хьаша ахь бина болу лерам карор бу хьуна, хьайн лераме бусулба стаг. И санна а волуш хьаша, хьо волчу кхин вогӀур волуш вац хьо. Хьо волчу вогӀуш хьаша ву хьуна, оцу хьашан кечбелахь кхача. Оцу мархийн бутт чохь ахь ца диъна долуш долу мархийн кхобуш долчу юкъахь, марха кхобучу дийнахь ахь ца диъна ризкъ.